Sifunde isiXhosa no-Anda Penguin neetshomi zakhe. Molweni zihlobo zam. Ngoku siza kudlala umdlalo wemibuzo. We're going to play a quiz. Masiyeni. Let's go. Yintoni le? A. Yintlanzi. B. Yikati. Okanye C. Ngunonkala. Niyichanile. Impendulo nguC. Ngunonkala. Yintoni le? A. Yintlengezi. B. Yibhokhwe. Okanye C. Yinkomo. Yeke niyichanile kwakhona. Impendulo ngu-A. Yintlengezi. Yintoni yona le? A. Yintlanzi. B. Lihashe. Okanye C. Ngunonkala. Yeke niyichanile. Impendulo ngu-A. Yintlanzi. Yintoni ke le? A. Ngumnenga. B. Lihashe. Okanye C. Ngunonkala. Tyhini, niyichanile. Impendulo ngu-A. Ngumnenga. Niqhube kakuhle. Well done. Ze niphinde nibuye nizokuqhubeka ufunda isiXhosa noAnda Penguin neetshomi zakhe. Don't forget to like and follow. Bye!